izgorilo. Dobro, drago mi je da ti sestra i mater dobro šta mi je izgorilo. Rikala mi je gorila. Rikala mi je gorila, tolike godine i novce sam uložio u tog pičku. Ja ne mogu doći 9.5. jer moram biti tu u jednom načinu. Gdje će biti hrpa ljudi gdje nas pašoj sviraju Bible Black Tribute Dio, a znaš ko su jebiga, jer sam ti puštao $800 puta seljačima jedno i ti meni sad kažeš da mi gorila. Drži ju hladnjači kod sebe i pojavi mi se tamo da mi pričam malo.